Ako na talo pag ako nakakadangugan, permi ko ang pig-relate sa kuyang sa diri. Nga, ano daw man niya ako? Mari daw akong tawo. Di. Gabos kita mga tugang may pagkukulang kita, di ba? Gabos kitang mga tawo may pagkukulang. Gabos kitang tawo mga tugang may kasala, nagkakasala. Gabos kitang tawo nasasala. Pigapot ko sa diri ko kasubago. Ano nga niya ako? Mari daw akong tawo. Baka marauton akong tawo. Baka nga niya ako marauton na nugali ko. Ano? Duman ako nag-iisip, anggan ngo niyan, anggan ako di ba? O ikang nagdadangog ngo niya, matibayon nun ka. Pero ang hapot-tabi, marikado na tawo. Di ba? Mga tugang, atid-atidon niya to, ngunya na paghahapon ang mga tataramo na ini. Si Robredo, bagakatigwa siya, di ba? Si Robredo, sabi niya, hindi lang sa, hindi lang sa magaling ka kung di dapat matino ka. Garo something like that. Di ko lang matom sa exact word niya. Hindi lang sa magaling ka kung di dapat matino ka. Di ba? Maski anong tibay mo, maski anong tali mo, kung ano gali mo mga tugang gari sa gari tinilmi na plato. Di ba? Sabi niya, mayaman ka nga. Ni dangugan hindo ini ha. Kaya magayuno na pag-uro nila sa ronta ang buhay ta. Mayaman ka. Nagyaman ka. Pero galing naman sa nakaw. Ito makulugon man in sinabi niya. Pero saan hali yan na kita ako pigilit ko sa buhay ko. Natanong niya ako gari. Mayaman ako. Sabi kan agi ko. Naroon naman ko sa agi ko. Ganyan ako, Noy. Mag-reskwela ka mo kimaray. Di kaming pamana sa endo. Di kaming pamana sa endong maray. Di kitang property. Di kakapamana sa endo. Di kitang mahiwas na lute. Di kitang mahiwas na asyenda. Di kita ano man na bagay. Ang pamana mi sa endong duwa na magtugang. Iyon mag-eskwela ka mong maray. Kaya kung sa inyo gusto mag-eskwela, kung ano pang gusto nyo eskwelahan, papa-eskwelahon ta ka mo habang ako makusog pa, habang ako may trabaho pa. Tapi nga ako gusto na mag-law, kung anong gusto nindong kuhang gibuhon. Sabi kan mato ako, tama na nga dadi, ako na sa mapa-eskwela kang buhay ko, kung gusto ko. Pero, di ba, sinhali ang kwartatangon yan, mga tugang na kitang nagdanangungon niya. Sen hali ang kwartata sa sweldo ta daw sa na yan. O sen harali daw mga tugang ang kwartang yan. Di ba? Nakapwesto ka nga, ang dami mo namang tinapakan. Malain, adi. Nakapwesto ka nga, ang dami mo namang tinapakan. Success must not come at the cost of conscience. May urag man ang lalaki. Ay, sandali. May tibay man ining. Di ko aram kung sa isip niya. Yan, kung ang matibay, so speech writer niya. Di ko aram kung iyan mga tugang hali sa kaybuturan kan sa iyang puso, o kung iyan mga tugang hali sa speech writer niya. Di ba? Matibay yun. Magayon ang bagapag. Mga simpleng mga bagay, mga simpleng tataramon. Pero, mga tugang tulanhok sa tuyang puso. True to life, sabi nga ni. True to life. Sabi digdi, madaling makain ng sistema, mabilis ma-challenge ang idealismo nyo. Pero sana hindi ito mawala. Yan. Kaya nga nahiling ko man si Jessica Suho na speaker sa UP Diliman. Ta siya pala, graduate sa UP sa Mass Communication kampanaon. Ang challenge, kahit na ka naglaog na siya sa pagiging field reporter, di, siguro, nagkakuang ka, nagtitina, barihali kang UP. Primero na ang dadangog sa rip cameraman niya, tagari-sugari, siyempre, cameraman, baguhan, di ba? Ang reporter baga, dapat nagkukuman ka so camera, ang nagkukuman sa cameraman, dapat so reporter, kung anong dapat mong kuanon. Si tinaraman da sa Ronald, ano kung UP ka? Ano nga kung UP ka? Ginamit nga man ito duman mga tugang sa pagtaram niya, ano kung UP kayo? Di ba?
something mga tugang na dapat niya tong analisaron. Kung saan kita hali, ano kung kwan ka, ano kung DCGB ka, ano kung Henry M ka, iyong mananggan, ano? Di ba? Kaya, di kitang mga tao, mga tugang, dapat, dahil sana kita kikuan, di dapat kita ipaghuruhambog. Sabi nga, stay your feet on the ground. Dapat ang satuyang bitis, yaon mga tugang pirming nakadukol. Kaya lang, habang ang pigigibo mo bilang kita niya to bilang tao, ang mga tawong nainggit sa imo, ibang man ang interpretasyon ka yan, di ba? Tan tawong inggitero, ang tao mga tugang na inggitero, ang taong siloso, ang taong dagitsi mo, di man tabi ang kinahiling na tama. Mas kanong gibon mo, permi mga tugang sala ang nahiling si mo. Tama kita mga kapingki. Ah. Tama kita mga kapingki o sala kita? Sige daw. Di ba? Pero ang problema, pag nagmaliugot ka sa pagyaman mo, haluyunong ka magyaman. Pero kung umintra ka mga tugang sa mga illegal na, madaliong kang yumaman, adi. madali uno ng pagyaman, adi. Ito. Magayon ining, sabi niya, Diyos maray na hapon tabi. De pagparapod na rin daw kung Sir Henry. Henry sana? Hindi daw pagparapod na Sir Henry. Henry lang po. Okay na ako kayan. Henry lang. Ha? Henry lang tabi is okay with me. Ha? Diyos maray na hapon tabi Henry. Shout out ko lang sa driver kanina na hindi barang nagtatawag mag-giveaway sa akos na estudyante na nagabalyo sa pedestrian. Kaya nangapudan ako sa kapwa ko driver na sana pag nakikita kitang tao na gusto magbalyo sa tinampo, magtaw kita nin pataan. Gasino na abala kaning minuto kasi nakaligis ka ning tao. Sana pirmin na maisip na ayo kita kapamilya nag-agi sa tinampo. Salamat po. Bako kalang kaduroy, kadurat pa. Ini po si kadurat na Henry M. Magayon na di. Bago ka lang kaduroy, kadurat ka pa. Maski po, sir, pobre ang tao, kung marayon ka sa kapwa, may tuturing ka din na mayaman. Mayaman sa karahayan, simbolo bilang aki din Diyos. Very well said. Very well said, Kapingki. Maray palan ang namit sa taalik ng tawilis. Latoson tagang salmatana ka na. Igapadar mo naman su isip ko. Bata kan so nagpasiring kami sa Tagaytay ka nag-attend ako kang KBP Top Leaders Conference. Kung minano kang tawilis duman, masirang mo nun talagang tawilis. Kaya pala digwa na ibang kinaon ito. Matatali ang mga senadores ng bansa pero hindi mabubuti ang ugali. Yan. Hello? Ikaw baga maray bagan ugali mo kaya nangituan mi ka pagparamatiyon ka maray ugali mo. Sa pagdagog mo man sana yan. Ilang bihis na ako nagpasiring din sa GCTV. Pag may tugagad ako din na pabor, di mo ako naindihan. Dahil ta ka lang nalilingaw ang kabuutan mo. Ay, mapapaluha man ako sa sinabi. Mapapahibi ako sa sinabi mo.